Амма нэһилиэгэр олохтоох дьон көҕөрдүү үлэтигэр таҕыстылар. Бу күннэргэ тэрилтэ үлэһиттэрэ бары күргүөмүнэн тахсан Албан аат болуоссатыгар мас олоттулар. Тамара Бочкурова салгыыр. Амма олохтоохторо саас, күһүн мунньуллубут бөҕү-сыыһы хомуйарга, нэһилиэктэрин тас көстүүтүн тупсарыыга сылын аайы көхтөөхтүк кытталлар. Бу сырыыга тэрилтэ үлэһиттэрэ мас олордуутугар субботник тэрийэн, күннэрин туһалаахтык атаардылар. Куһалагалары холобура бэйэбит тиийэн аҕалар этибит. Өнүмбүнэ бары сысталларын курдук хайааммыт хас биирдии тэрилтэ уонаас объединенный тэрилтэттэн бэйэлэрэ техника буланнар берлин участоктан мастарын аҕаланнар бу олордохторун көрөҕүт. Амматааҕы лицей английскай тылын учуутала Евгений Табанов көҕөрдүү субботнигар үөрүүнү кытта кэлбит. Ол курдук маннык үлэлэри күүскэ ыыттахпытына, нэһилиэкпит сырдыа, салгына да тупсуо этэ диэн санаатын үллэстэр. Бэйэбит тэрилтэбит ааттан эмиэ таххаммыт бэйэбит көмөбүтүн бу мастар улаханнык үчүгэйдик улаатыахтара диэммит хайдах олордору, хайыыры барытын үөрэтэн бараммыт оннук бу олордо сылдьабыт. Үлэ өссө нэдиэлэ анараа өттүгэр саҕаламмыт эбит. Манна улахан дьон эрэ буолбакка, оскуола оҕолоро эмиэ үлэлэспиттэр. Олордубут мастарбытын көрөн-истэн, эдэр ыччат алдьаппакка илигилии үүнэрин үчүгэй буолуо этэ диэн саныыбын. Субуотунньук түмүгүнэн 305 мас олордуллуохтаах. Онтон хас биирдиибит маннык тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытыннаҕына, нэһилиэкпит кырдьык да тупсуо, киэркэйиэ этэ. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.